Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Та арняысен Ижкарысь нылпи садъёсын но эмъяськонниосы шуныт сётон кутскоз. Нош улон коркаосы со вуыны быгатоз, шоро-куспо температура вить нунал ӵоже 8 градус котырын возиськиз ке. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Андрей Сивцов верамъя, тол вакытлы дасяськон шаерамы йылпумъяське, шуныт дырыз дыръя сётэмын луыны кулэ. Инвестици проектъёсты дасян но соосты улонэ пыӵатон ужез мукет амалъёсъя но пайдалыкогес радъяно. Сыӵе ужпум пуктӥз министерствоос но ведомствоос азе Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Кызьы шуиз Элькун тӧро, инвестициосты кыскон ласянь югдур туннэ ушъяськымон ӧвӧл. Вань трос ӵектонъёс, малпанъёс, но ваньмыз кыл вылын гинэ лэсьтӥське, улонэ уг пыӵа. Таяз радэ эм удысысь инвестици проектъёсъя пумиськон ортчиз. Инвесторъёс шаерамы кык ӧръёсты ӝоггес синйылто, со ЖКХ но гурт удыс. Нош эмъюрттэт сётон ӧре палэнысь коньдон шуген вуэ. Али со 1 процентэ уг люкаськы. Но коньдон ӵектӥсьёс вань ик. Озьы одӥгъёсыз мылкыд каризы сизьыметӥ нылпи больницаысь эмтӥрлыкез выльдыны но син висёнъёсъя эмъяськоннилэн пристрояз лэсьтӥськон ужъёсты йылпумъяны. Та уж понна куризы больницаосты 49 арлы арендае сётыны. Со сяна ватсазы на, татын эм сётон ӧр соосын тупатэм куронъёсъя мыноз. Валамон, тазалыкез утёнъя министерство пумит луиз. Али мукет ӵектос бордын ужало. Со Ижкарысь но Сарапулысь кык больницаос бордын диализъя ёзэтъёс кылдытон. Отчы 300 миллион манет котыр инвестициос кулэ луозы. Мукетыз проект пыктос висёнъёсын курадӟись адямиослы чакламын. Куинетӥез — эм отходъёсты утялтон ӵектос. Та проектъёсъя ужкагазъёс келямын вал улосэз инвестициосын азинтонъя агентствое. Отын ик соос ышизы. Мне лично сегодня ситуация не нравится по инвестициям. Так работа дальше не пойдёт. Я не знаю, хорошие проекты или нехорошие проекты. Гемодиализ. Но всё, думаю, уже где-то, наверное, строят или ремонтируют, или ещё что. Нет. Это ещё всё идёт на уровне разговоров. Сколько прошло? Ну, месяцев 5 это точно прошло. Если мы так будем работать, то, поверьте, ни один инвестор к нам не придёт. Александр Соловьёв котькуд проектъя нимысьтыз дыр юнматыны но куарусён пумозь инвестициосъя стратегия кылдытыны куриз. Пётр Пушкин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 3000-лэсь ятыр предприятиос ужасьёссылэсь пенсия эрикрадъёссэс тӥяло. Таӵе ивортон сётӥз Пенси фондлэн элькун ёзэтэз. Предприятиослэн Пенси фондлы пунэме кылемъёссы 2 миллиард манет люкаськемын. Эшшо миллиард манет — со ужбергатӥсьёслэн пунэмъёссы. Фондын иворто: страховой тыриськонъёслэсь палэнскись огазеяськонъёс ужасьёссэс пенсизылэн бадӟым люкетэзтэк кельто. Тужгес но трос пунэме кылемъёссы люкаськемын «Мечел», «Спецгазавтотранс», «Ижгыт» предприятиослэн но Можгаысь «Свет» заводлэн. Пенси фондын ивортӥзы: пунэмъёс ворсамын ӧз луэ ке, та огазеяськонъёсын банкрот уж кутскемын луыны быгатоз. Фермеръёслы юрттэт сётонъя выль программа кутэмын луоз. Али со бордын ужа гурт удысъя но сиён-юон поттонъя Россия министерство. Туэ фермеръёслы грантъёс висъянъя ӵектослэн ужан дырыз йылпумъяське. Ньыль ар ӵоже Удмуртиысь 142 фермеръёс сертификат басьтӥзы. Соос пӧлын Кизнер ёросысь фермер Валентина Ветрова. Кизнер ёросысь Вуж Бӧдья гуртысь фермер Валентина Ветрова тямыс ар Италиын улӥз. Отын будэтӥз абрикос, лимон, апельсин. Нош вордскем гуртаз бертыса басьтӥз куштэм улмо садэз. Ас музъем вылад будэм емышез номырин уд вошты, трослы ческытгес но, шуэ фермер. Куинь ар ини Валентина та садлэн кузёез луэ. Но, жаляса верано, сад тырмыт емышеныз кузёез ӧз на шумпотты. Туэ но улмоен узыр ик ӧвӧл. Вань юасьёс но, но вузамон татын уг луы. Бичаськом асьмеос ик, аслам семьяемлы, братэ тани бертэ, сестрае бертэ. Собере родня ваньмыз люкаське, асьме куспын гинэ бичаськомы. Прибылез ӧвӧл. Мыным аслым кельше татын ужаны, мыным кельше сое утялтыны. Нылкышнолэн вӧзаз юрттӥсез ӧвӧл. Соин но 2 гектар музъем вылысь 200-лэсь трос улмопуэз утялтыса уг вутты. Но табыш утялтэмлэсь потэ. Соин со мийым кутскись фермеръёслы юрттэт сётонъя программае пыриськиз. Грант утӥз, солы трактор басьтӥз, бордаз геры, фреза, уробо ватсаськиз на. Табере оске, малпанъёсыз быдэсмозы. Рядъёс куспын ик мар быдӟа инты татын. Если тани та веткаосыз сузяд ке, тракторез пыртӥд ке, ужась адямиед луиз ке, картошка но мертыны луоз, ведь викториез но утялтыса, утялтыса. Кӧня виктория юась адямиос но вань, оло мар но, мар, например, заготконтора милям, со мыным туж юрттӥськиз, тани та проектын участвовать карыкум, соос но шуизы, если пе тон быгатӥд ке, ми асьмеос вераломы тыныд, мар милемлы кулэ. Кизнер ёросын 10 фермер возёсъёс, но программае пыриськиз Валентина Ветрова гинэ. Основная загвоздка, почему не участвуем, потому что многие не успевают просто физически, то есть работников мало, и не успевают оформить правильно и грамотно документацию, которая должна быть по требованиям конкурса. Работа в этом направлении всегда двигается. Мы вот на протяжении, допустим, вот зимой более свободные, когда люди есть, когда нет таких пиковых работ, то мы занимаемся именно оформлением документации. Туэ та программа йылпумъяське, но вуоно арын ни мукетыз кутэмын луоз. Кыӵе воштӥськонъёс пыртэмын луозы, али тодмо ӧвӧл на, но оскымон мукетыз: фермеръёслы юрттэт сётон азьланьтэмын луоз. Вероника Ваулина, Андрей Клабуков, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысьтымы гурт возёсъёсын сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын. Калтымтэ ю-нянь борды ватсаське на пудо сиёнэн юан, со тырмыт дасямын ӧвӧл. Люкетэз оркод, нырысь кӧс турын дасяны луонлык ӧй вал, табере ю-нянь калтон ужъёс ӝегатско. Ваньзэ ог вакытэ лэсьтоно луэ. Ужъёс ватсасько гинэ, табере лымы уситозь музъемез но толйыны дасяны кулэ. Адямиос, конечно, дасясько, туртско, вискас, висъя, туртско шедьтыны, чтобы зерновойзэ убрать карыны. Турын тоже ӧжытгес дасьтӥзы, потому что куазь тоже сётэ турын дасьтыны. Силос вань, умой кошкиз, силос должен тырмыт луыны, кык арлы но луоз ни. Ага. Ну, настрой калыклэн вань ужаны. Вот только куазь уг сёты. Сяськаослэсь ошмес, юсьёс, пӧйшуръёс но мукет паймымон клумбаос. Сяськаяськись клубъёсты быръизы Кизнер ёросын. Вормисе потӥз Кизнер каргуртысь культурая юрт. Тани сан-виталия шукомы, сыӵе чебер сяська со, сыӵе бордюрный мар ке, сальвия, ӝуась мар ке сяська, целозия, котыр мерттэмын, тани тротуаръёс котыртӥ. Москваысь но, олокытысь но лыкто адямиос, чыжетскыны лыктэм маръёс ке, ми доры ветло, татын ваньзэ учкыса, весь фотографировать карыса ветло. Сыӵе кельше соослы, шуо, кӧня ветлӥськомы, таӵе чебер инты нокытын но ӧвӧл шуса. Культурая юртысь ужасьёс сяськаоссэ огшоры ӧз мертэ, музъем вылын будосъёсын гожтэм кылъёс шумпотто. Одӥг сэрегаз клумбаос Быдӟым Вормонлэн юбилеезлы сӥземын, мукетаз — яратонлы. Кизнер ёросысь культурая юртъёс пӧлын котькуд ар тужгес но яркыт но чебер азбарез быръё. Дасяськыны кутско тулыс, нош сӥзьыл улӥсьёсты паймыто аспӧртэм сяська клумбаосын. Культура юртъёс эшшо одӥг уж борды — «Элькуновидение» вожвылъяськонлы дасяськыны кутскизы. Туэ кырӟанъя конкурслэн нырысетӥ люкетэз 17-тӥ коньывуонэ ортчоз. Нош телеэфир чакламын 4-тӥ шуркынмонэ. Телерадиокомпаниысь йӧскалык редакцие вуыны кутскизы ни куриськонъёс. Озьы тодмо ни, Кез ёрос сцена вылэ потоз каргуртсы сярысь кырӟанэн. Культура юртын ужасьёслы маза ӧвӧл, калыкез шулдыртон мугъёс уго трос гинэ. Тани Екатерина Ардашева, кырӟанлэсь кылъёссэ гожтэм мурт, зор бабай дӥсяськыса, пиналъёсты выль дышетскон арен ӟечкыла. Нош йыраз, кин тодэ, бадӟым сценалы, конкурслы дасям кырӟанлэн чуръёсыз. Кезмес ваньмыз тодо «Страна чудес» шуыса. Соин ик, ну, ми берыктӥм «Страна чудес», «Паймымон дунне». А со кырӟанмы милям яратоно мусо посёлокмы сярысь. Кыӵе со чебер, кыӵе умой отын калыкъёс уло. Кырӟанэз калыкын эскеризы ни, со Герберын чузъяськиз. Но «Элькуновидение» конкурсын со мукетгес чузъяськоз но, адӟиськоз но. Массовкамы милям кычыгес луоз, эктӥсьёсыз. Мийым ортчем конкурсэ Кез ёрослэсь Рома Емельянов пыриськиз. Сылӥськод тон огнам, тон пельтэ ымнырам, со сярысь малпасько, мӧзмисько, утчасько. Пияш конкурслэн нырысетӥ люкетаз 10 устоосыз пӧлы но ӧз сюры. Югдур чылкак воштӥськиз вожвылъяськонлэн кыкетӥ телелюкетаз. Туж ми нервничать карыса улӥм, всё равно асьмелэн выступать каре бере но расстроиться кариським вал, Ромамы 13-тӥ места басьтӥз шуыса. Но ведь пӧрысь кыкетӥ местэ вуиз. Асьмелэн, всё равно асьмелэн забота ни милям. Но жюри вылӥ дунъяз кырӟанлэсь крезьгурзэ. Вожвылъяськонлэн та люкетаз кезъёс нырысетӥ луизы. Туэ «Элькуновидение» пыриськоно кырӟанлэсь гурзэ мийым сямен ик Николай Ардашев гожтӥз. Крезьгур ӧрын ӧнер басьтэм муртлэн конкурсэз радъясьёслы куронъёсыз но вань. Каменская девчонка выступала, мне, когда на репетиции послушал, я думал, что всё, это первое место. По своему профессионализму, что, как я понимаю, Я бы ей первое место дал. Мукетызлы синмасько, кылёд куректыса. Ой, ар кыӵе шунды мын пиштоз, келялоз шунды сизэ. Ӟольгыри ворекъялоз та кырӟанлэсь шедьто пумзэ. Я бы хотел, чтобы на «Элькуновидении» жюри профессионально ставили, а не просто вот любого человека с района взял. Всё-таки оценится неправильно. Вот мне это не понравилось. Вожвылъяськонэз радъясьёс валэкто: конкурс «Евровидение» амалъя мынэ бере, кырӟасьёсты но ёросъёсысь келям муртъёс дунъяло. Озьы бере, ёросъёслы сюлмаськоно, ӟеч дунъет сётыны быгатӥсь адямиосты келяно. Ватсалом на, заявкаос, куриськонъёс куарусён пумозь кутӥсько. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.